Maayong adlaw ug malipay yung adlawng Domingo kay nahuman man ang Sabado gahapon. Karon day no naaday mi diring dapitan no kauban ako akong asawa namili mi og tiles tungod sa kadaghan sa tiles taglibog mi unsay among piliun. Mao nang akong asawa na lang akong gipapili sa unsay ihang gusto. Kay kung ako nalibog jud ko kay tungod sa kanindot sa mga tiles diring dapitan no. Ug ang nakanindot diri kay pertira po ning baratuha ilang mga tiles diri Nya duura po ni sa amua. Tungod sa kanindot diri sa mga tiles makahuna-huna na lang kag mopalit og daghan pero unsaon man nga gamay ra man tag budget karon. Ang atong budget para ra man gyud sa tuang banggirahan. Muni ako na po ning gibayaran diri ang dapitan no kay para mga humana ni amo ang transaksyon diri ug ang nakanindot po diri ang dapita kay pertig yung mga butana po nilang stop diri kay mao gyud mo karga sa imuhang pinalit. Ang ako ding gikargahan diri mao ra ni akong suryanan pog isda kay duor man po ni sa amo agud ni ilahang pwesto mao ning akuan lang gimotor nya gamay ra man po ni ako ang gipalit pod kay para ra man po ni sa amo ang banggirahan. Mao ning ako arang gimotor kay para di na ta magbayad og pamasahe para makatipid pud ta kay gamay ra man kay tag budget mao ning nagtipid jud ta kita na lay mo karga sa tuang pinalit ug bisan gamay ra ni ato ang pinalit no pero nalipay pud ko karong adlaw kay nakasugod na gyud ko og patrabaho sa amo ang banggirahan bisan ginagmay ra gud basta imuha na malipay jud ka ba nindot jud kay sa imuhang pakiramdam ba nga imuha na yung balay ang imuhang gi patrabaho kay sa una mga nangarkila pa pero karon na nakabalay na jud bisan wala pa nahuman pero at least naa na gyud siya ug nagpasalamat pud ko sa kong panday nga pertig yung kusuga oy kay isa ra man gyud niya kaadlaw ning trabaho ning ako ang banggirahan perting paspasa nya nindot pud kayo siya og agi bisan paspas siya perti pong ninduta sa agi mo nang dili jud ka kansi ani niya kung siya imuhang patrabahoon kay perti yung kusuga mo lihok mo na niyahang na agirong adlaw isa ra ka adlaw lagi niya nagtrabaho pero dili na siya ha ako nang nagpusing-pusing diha kay nahuman man niya og panday mo nang nagpusing-pusing na ko diara tungod na sa ko ang kalipay nga nahuman na gyud og sayo mo na nagpusing-pusing jud ko diana kay dali ra gyud kay niya nahuman og trabaho mo na kung gusto mo magpatrabaho sa iya ha kontak lang ninyo na siya ang iyang pangalan si Arnel Sabidra kay mao ginay pinakakusog diri sa amua. Kay tungod sa kakusog sa iyahang trabaho, sayo pa kayon niya nahuman ako ang banggirahan, giapil na lang po niyag tiles niya ako ang lamisa. Perting nindutag resulta kay pertinang sinawa sa kong lamisa. Maunang pertina kong pasalamat sa iyaha kay pertig yun niyang kusuga mo trabaho. Di yung kamalkansi kung siya imuhang kwaon nga panday. Unya kay inyuha mag yung gitiwas og tanaw ako ang video karon daghang kayong salamat sa inyuha. Kay sa inyuhang pagtanaw sa ko ang video dako na kay nang tabang para sa kuha daghang kayong salamat ninyo day tanan.